está. Como dijo aquel, tenemos los mejores precios. Mejor que en el Ross. Mejor que en el mall. Y los mejores zapatos también. ¿Esto cuánto? A ver. $7. ¿7 bolas? ¿7? Ya dijo con él. Ahí está. Si ya dijo el jefe, eso es todo. Para empezar la mañana, porque se vaya macizando la obra. ¿Ya no tenemos más zapatos? Yo creo que sí, hay más. Hey, ahí traemos, tenemos más zapatos ahí. Sí. Ya no hay espacio para ponerlo. Pero no hay más se pudiera poner la camisa, pero se van nomás. Se me lleva 2 pares. ¿Te llevas 2 pares? ¿Te llevas 2 pares? A 5 ya dijo. Esos están chingones, Está bien. Esos están chingones. Y lo que pasa es que no hay más espacio, Diego, porque... No, está bien. Porque... No, está bien. Sacan la otra cajita. Mira, ahorita te voy a sacar otra caja ahí tengo otra caja. Está bien, estoy diciendo, ahorita pasa para atrás. Sí, ya. después, por acá está parqueado. Ok, ya dijo, lo que pasa es que no nos dejan comprar. No traen mucho. No, está bien, no te preocupes. Tú me va a venir por acá, por allá está por acá. Ya dijo. ¿Viste el cambio? Los cinturones de $1, ¿eh? Los cinturones. Ok. Vamos, de $1. Pero ahorita la traen. No, porque no quiero traer otro cajetón, ahí pongo yo las cosas, pero ya no necesito carlas. Pero para la vida, las cosas, ya están llevando cajetón. Le doy una... Le doy una vuelta y ya. 7, 8, 9, 10. ¿Ok? Bueno, muchas gracias. Gracias, tío. Gracias. De nada. Buenos días. Bueno, ¿Estos a cuánto? 20. bye. ¿Y la camisa? Eso lo tengo en 20 también. 20.
¿Cuánto es el iPod? Oh. Who's this? El iPod. Oh, el iPod? Yeah. No. That one? Ajá. 40. Traigo la consola, viejo. Traigo la consola del 2 y del 3. Del PlayStation. Ahí lo tiene. Sí, aquí lo traigo. ¿Sí sirve o no sabe? Sí, jala. ¿Sí jala? Sí, jala. Yo te digo porque tengo la consola donde tengo el buffer donde va Ajá. sentado y sí trabaja. Tiene videos, tiene un chingo de música, pero música de morenos. Órale. Y tiene videos de porno. Digo, sí, sí, de veras, tiene videos porno y todo. ¿Y el chiquito cuánto cuesta? Ese lo estoy dando 35 baros. Ya. Ya lo estoy mirando. Lo llevé a la casa y sí lo probé, este se jala. Pero ese no los he conectado porque los agarré el mismo día, pero nomás chequé este, güey. Sí, es que no tenía yo el cable de la... El que va a la televisión. No tenía el cable de este, güey, y no lo chequé directo. Así es, mijo. Así mero es. Pero sí está bueno este güey y este está bueno los dos. No se le olvide sus llaves. Sus llaves. Oh, gracias, viejo. Gracias. Ando buscando los juegos, porque se ponen un chingo de juegos. Sí, 30. 35 nomás, no menos. De veras, 35 nomás. ¿Sí, viejo? Sí. ¿Y los juegos cuánto cuestan? Eso lo tengo a 3 baros lo tengo, viejo. Sí. A 3 baros lo voy a dar. Sí, yo que tengo del 2, tengo del 3, tengo diferentes. Chingo de juegos todavía no los he bajado, no los traje. Tengo 10 madres.
Porque me llevo este también y el iPad. Está bien, hijo. ¿Cómo? Entonces, ¿cuánto va a ser? Era 35, 338, le di 40. Oh. Ahora. Sorry. No, está bien, no se preocupe. 2. Ahí está, mira. Ahí está. Ahora, Bueno, Simón, muchas gracias. Gracias, Simón. Oh, no. El aire lo pongo tanto, no me quedo. ¿Qué pasa para la mercancía? Para que tú no me lo robes. ¿Cuántos zapatos? 50. Vale 200. Vale 200 en la tienda. Pero aquí no. $200. Me lo buscó una muchacha y dice, no, son caros. Míralo aquí. Y esto vale 300, quiero $100. Aquello quiero 50. Esto. 50, eso es Michael Jordan. Mira cuánto vale el Michael Jordan, 124. Y eso que tú dices, míralo aquí. Míralo ahí, $200. Míralo ahí, el mismo. Me gusta por 200, pero ¿en cuánto se vende? 50. País cero. Míralo ahí, ya no está viendo, vamos. Esto es lo que vale, dicen que es aire. Es lo que vale. Ni menos ni más. Mira, esto es lo que usan las muchachitas ahora. Esos son buenos. Esos que tiene puesto. Oh, sí. Son caros. Thank you. Es lo que usan la gente ahora. ¿Y los azules cuánto cuestan? ¿Cuál azul? Los azules. Esto, Sí. 20.
Este lo dejo en 15 porque están. Este lo dejo en 15 porque está un poco. Pero eso no importa, aquí están nuevos. Y estos están más nuevos. Son buenos. Están nuevos. Ay, mira. Esto lo busca mucho la gente por la comodidad. ¿Estos cuánto dijo? ¿20? Este es 15. Ese 15. Sí, porque esto como están con el sol de Dios. Ya. Estos valen $300 en la tienda. Yo quiero 100 nada más. Pero eso lo está usando la muchachita ahora. ¿Qué hacen? Es la moda de ahora. Mi hermana. Yeah, how are you, my friend? Estos son 15. Fea, mal vestida y fea y anda con un pantalón que es que ve como la fea. Ok. Para ayudar. Está bien, 15. Está bien, 15. Él ni siquiera lo No. 50. Al 200. Ahí mismo, ¿no? Oh. Yo. ¿En cambio? Venta. Good. Estamos. Bueno, muchas gracias. Cuénteme. Ten buen día. Bueno.